lamem ki enn dan liver e enn dan lete. Vwala kouma ena liver e lete. Enn dan liver e enn dan lete, se samem saler pli intans ki zot resanti. Dan lete, nou resanti saler lanfer. Pa pe gagn zafer dife la, la. Saler lanfer inn pous enn souf, insan pe tom san konesans. 60 degre dan Larabi resaman. Robo pe kwi lor sime. Saler Jahannam so souf. Subhanallah. Ou anvi konn saler lanfer. Raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu. Dan Musnad Abi Ya'la, li dir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, si dan sa masjid la ti ena 100 000 dimoun, dan Masjidun Nabawi, li pe asize avek bann sahaba, li dir avek bann sahaba, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si dan sa masjid la ti ena 100 000 dimoun ou plis, e ti ena osi enn sel abitan lanfer. Si ti ena 100 000 dimoun, ansam ek sa 100 000 dimoun la, ti ena enn sel abitan lanfer ki ti pou respir so respirasion e ti pou tous zot, vedir respirasion sa enn abitan lanfer la, kan li pous ler deor, si sa ti tous zot, sa masjid la, e zot tou, tou seki ena la, tou ti pou brile. Respirasion enn abitan lanfer ti pou bril 100 000 dimoun e tou seki ena alantour de li. Dife la mem kouma ete, ya Allah. Dife la mem kouma ete. Wallah, protez nou. Wallah, vreman, nou pa pe demann twa proteksion kouma bizin. Wallah, febles nou iman, febles nou taqwa. Wallah, dunya inn telman preokip nou leker, nou pe bliye realite Jahannam. Wallah, retourn realite to Koran dan nou leker, afin ki nou per lanfer kouma bizin. Wallah, protez nou kont lanfer, protez nou fami kont lanfer. Chers frères et chères sœurs, selwi ki zordi li pe zwir, kan li trouv enn frer ki, kouma dir, kan li pe invit li ver haram, li pe dir, "Non, mwa, mo enn mizilman," oubien, "Non, mo per Allah, mo per pinision lanfer." Sa, ta pa kone ki li per. Zwir de ta ka mor, nou a gete ki pou arive. Ekout, dife lanfer, enn fraksion segonn dan dife lanfer. Lom le pli ere lor sa later la, selwi ki zwir, zis tou zwisans li'nn goute. Zis tou zwisans li'nn goute. Allah pou pran li, pou plonz li dan lanfer, enn fraksion segonn pou tir li. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, le zour di Qiyama, pou amenn enn dimoun ki pou merit lanfer. Pou amenn enn dimoun ki Allah finn dekret lanfer pou li. E ki ti pli dan bienet dan dunya. Li mem ti pli dan bienet dan dunya. Pou plonz li enn sel fwa dan Jahannam. Pou plonz li enn sel fwa, pou plonz e tire dan Jahannam. E answit, apre ki finn tir li, Allah pou demann li. Allah pou dir avek li, "O zanfan Adam, eski to finn deza kone ki apel dibien? Eski to'nn deza kone ki apel zwisans? Eski ki plezir finn deza travers lor twa?" Pourtan, insan ki ti pli ere, ki li dir? Li reponn, li dir, "Mo fer serman lor to nom, o Allah, zame mo'nn kone ki apel plezir lor dunya." So plezir inn fonn, enn fraksion segonn, inn koul li dan lanfer. Li'nn bliye tou zwisans. Ki pou fer avek sa kalite zwisans la? Ki pou fer avek sa kalite plezir la? Enn dife ki enn segonn pou sifi pou fer ou bliye tou. Chers frères et chères sœurs, pinision lanfer, li pou enn pinision insiportab. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan Sahih Muslim, selwi ki pou gagn pinision pli leze dan dife lanfer, pli tigit pinision dan lanfer, selwi ki pou gagn pli mwins pinision dan lanfer, se selwi ki pou gagn de soulie e de lase depi dife. Enn per soulie ek lase depi dife. Kan pou ordonn li pou met sa dan so lipie, kan li pou met sa dan so lipie, so laservel pou bwi. Enn fwa ki li'nn atas sa dan so lipie, so laservel pou bwi, parey kouma enn sodron, enn marmit pe bwi. Ser frer e ser ser, pa fini, li pa pou pans ki ena kikenn pe gagn pinision pli dir ki li. Li pou krwar limem pe gagn pinision pli dir, e anverite, limem pe gagn pinision pli leze dan Jahannam. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم قنا عذاب النار. اللهم قنا عذاب النار. O Allah, sov nou kont lanfer. O Allah, sov nou fami kont lanfer. O Allah, amolir nou leker. Si nou leker finn dir, o Allah, avek lamour dunya, ki nou napa pe rekonet dirte to pinision dan lanfer, o Allah, amolir nou leker avek iman. O Allah, retourn nou ver nou Koran. O Allah, retourn nou ver parol de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer e ser ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim, dernie dimoun ki pou rant dan Jannat. Tann, dernie dimoun ki pou rant dan Jannat. Le dernie mizilman ki pou rant dan Jannat, se enn dimoun ki ena kou li pou marse, hadis la bien long, e nou rekomann zot dan Sahih Muslim sa, the last one to enter paradise. Enn hadis vreman, mashallah, si ou lir vreman, pou enn dimoun ki lir li avek iman, li bizin kit kiksoz lor leker. Nou pe pran zis enn extre de sa hadis la. Selwi, le dernie dimoun ki pou rant dan Jannat, se enn dimoun ki ena kou li pou marse, ena kou li pou fer enn fo pa, e ena kou dife pou flit li. Ebien la, li pa'nn rant dan lanfer, hein? Dife lanfer inn flit li. Ler li'nn resi traverse, enn fwa ki li pou depas lanfer, li pou vir ver li e li pou dir avek Allah, "Béni soit celui ki finn sov mwa de twa," li pou dir avek lanfer, "Béni soit celui ki finn sov mwa de twa, o lanfer. Allah finn donn mwa seki li pa finn donn personn parmi bann premie e bann dernie." Selwi ki dife inn zis flit li, get ki kantite li pe kontan e li pe remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser ser, bann serpan e bann insek ki pou ena dan lanfer, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan lanfer ena bann serpan, kouma enn kout pike, enn kout pike ki li pou pike, enn dimoun pou resanti so pwazon pandan 40 an. E ena bann skorpion dan lanfer kouma bann mile. Enn kout pike ki li pou pike, enn dimoun pou resanti so pwazon pandan 40 an. Tousala pou ki bann abitan lanfer zot soufer. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, tou bann mous pou dan lanfer. Tou bann mous pou dan lanfer, exsepte enn sel mous. Ki sa mous la? Mous dimiel. Exsepte lezabey. Kifer mous pou dan lanfer? Ki pese zot fer? Mous pou dan lanfer, parski mous pou dan lanfer kom enn pinision pou bann abitan lanfer, pou agas bann, pou pik zot, pou agas zot. Pou ankikinn zot. Pou fer zot pas mizer. Kone mous fer dimoun pas mizer? Plere ki enn dimoun, enn abitan lanfer pou plere. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman bann abitan lanfer, zot pou plere. Pou kapav riye sa ler la. Li dir osi, ou pa pou riye. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman bann abitan lanfer pou plere. Me selman ki kalite plere? Ziska ki zot pou plere ziska ki larm pou fini. Larm mem pou fini, zot pou koumans plor disan. Ziska ki si fer bato navige lor zot larm, bann bato la pou navige lor la. Bann abitan lanfer pou plere enn kantite plere, ziska zot larm pou fini e zot pou plor disan. E si le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir kapav fer bato navige lor sa larm la, sertennman bann la, zot pou plor disan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith dan Tirmidhi, konsernan nouritir bann abitan lanfer, sertenn nouritir e labwason ki bann abitan lanfer pou gagne pou manze e bwar, ena az-zaqqoum. Zaqqoum, ena ghislin, al-ghislin, ena ad-dari', ena al-hamim e ena al-ghassaq. Tousala, se bann nouritir de bann abitan lanfer. Anou get zis enn ladan. Az-zaqqoum. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn gout zaqqoum degout lor later, li anpwazonn tou seki, li anpwazonn tou plant lor later. Enn gout zaqqoum, si tom lor later, si enn gout zaqqoum ti degout dan dounia, sa ti pou gat sibsistans de bann abitan later. Ki pozision de bann ki sa pou zot, zot nouritir? E zot pou manze, zot pou manz plin vant. Bann abitan lanfer, zot pou manz li plin vant. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Al-Quran, ki ete zaqqoum, enn fwa ki ou finn aval li, li koumans desir tou andan. Li koumans desir tou. Sa zaqqoum, nouritir bann abitan lanfer. Kone kan enn dimoun manz enn kiksoz ki, koumadir, pe bril so andan, ki li rode? Ki li rode? Delo, li rod bwar, e li rod glase. Bann abitan lanfer, kan fini manz zaqqoum, zot pou rod delo. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith dan Tirmidhi, pou vers al-hamim, ki ete al-hamim, delo bouyant, lor zot latet, pou devers delo bouyant lor zot latet. Sa pou penetre dan zot, pou vers li lor zot latet, pa pou fer zot bwar la, pou vers li lor zot latet, e sa pou penetre dan zot, ziska ki li pou ariv a zot vant, e li pou tir seki ena dan zot vant, ziska ki li pou sorti depi zot de lipie. Sa delo la, li pou desann, li pou tir seki ena dan zot pwatrinn, li pou kontigne desann, li pou tir, li pou sorti par zot lipie. Se samem ki apel as-sahr. Se samem ki apel as-sahr. Answit, pou retourn zot kouma zot ti ete. Li dir bann abitan lanfer, kan pou gagn swaf, zot pou demann delo, pou devers delo bouyant lor zot latet, e pou donn zot osi, ena enn lot plas kot li dir, pou donn zot delo, delo bouyant pou zot bwar. Dan enn sitiasion koumsa, ki dimoun pou rode? Kan dimoun pe soufer, kan dimoun pe soufer, ki zot pou rode? Pou rod lamor. Allah dir dan Soura 43, verse 77, "ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك." Bann la pou kriye, "O Malik." Kisannla Malik? Anz gardien lanfer. Gardien lanfer. Bann la pou kriye, "O Malik, ki to Rab donn nou lamor." Dir Rab, donn nou lamor plito. Dir Allah, donn nou lamor plito. Qala, anz gardien pou reponn, "إنكم ماكثون." Inn fini dekrete, inn gagn lord, zot ena pou res la mem pou toultan aster. Pena lamor. E li mansione dan enn hadith, apre ki Allah inn fini fer zizman, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini fer zizman, bann abitan Jannat dan Jannat, bann abitan lanfer dan lanfer, Allah pou amenn lamor dan form enn belie. Li pou amenn lamor, bann abitan lanfer e bann abitan paradi, zot tou, zot pou asiste, Allah pou fer egorz lamor, Allah pou dir, "Vwala, o bann abitan paradi, o bann abitan lanfer, nepli pou ena lamor aster, lamor mem inn fini." Vedir, e sa kiksoz la, li pou ogmant lazwa dan bann abitan Jannat. E li pou ogmant le regre, la sagrin de bann abitan lanfer. E pou termine, bann frer, bann ser, bann abitan lanfer, zot pou rod lamor, pa pou ena lamor. Zot pou rod sorti depi lanfer. Zot pou rod sorti depi lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 5, verse 37, "يريدون أن يخرجوا من النار." Zot pou rod sorti depi dan dife. "وما هم بخارجين منها." Zot napa pou ena okenn sime sorti. "ولهم عذاب مقيم." Pou ena enn pinision permanan pou bann la. Enn fwa ki finn rant dan lanfer, pa pou kapav sorti par ou, exsepte kisannla ki tir ou ladan? Allah subhanahu wa ta'ala. Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou tir zot depi ladan. Ekout ki nou pou dispoze. Nou terminn lor la, bann frer, kom enn refleksion. Sa zour la, insan, li pou dispoze dir avek Allah, "O Allah, ki mo kapav fer pou ki ou tir mwa depi la?" Li pou dispoze donn tou seki li ena. Tou seki li ena, li pou dispoze donn Allah. Dan soura 13, ayat nimero 18, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "للذين استجابوا لربهم الحسنى." Bann ki'nn reponn lapel de zot Rab. Bann ki'nn viv, vedir, selon komannman de zot Rab e interdiksion ki Allah finn met lor zot, zot res lwin. Sa bann la ena al-husna pou zot. Ki ete al-husna? Se paradi. "والذين لم يستجيبوا." Bann ki ti pe krwar, be sa zistwar profet sa, sa zistwar bann vie dimoun sa, sa pou bann imam sa, sa pou bann relizie sa. Bann ki finn krwar koumsa, "لم يستجيبوا", zot pa'nn trouv lanesesite pou reponn lapel d'Allah subhanahu wa ta'ala e so mesaze. "لو أن لهم ما في الأرض جميعا." Si sa zour la zot pou posed sa dounia la e tou seki li kontenir, "ومثله", e ankor enn fwa, dounia la e seki li kontenir, e ankor enn fwa, "لافتدوا به", zot pou aksepte donn sa kom ranson. "أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد." Sa bann la, vedir, pou ena enn bien move zizman pou zot, e zot demer, zot pou demer dan lanfer pou tou letan, ser frer e ser ser. Alor, refleksion ki nou apel noumem avan tou, selwi ki finn adres zot, e bann frer ki Allah finn permet zot ekout sa priz de konsians la, samem kiksoz, kifer nou pa fer li aster la? Kifer nou pou atann Allah fini dekret lanfer, lerla nou pou dir, "O Allah, mo dispoze sakrifie haram. Mo dispoze pa zwir dan haram, mo dispoze fer sakrifis mo nafs. Mo dispoze leve, mem ki kalite fre pe fer. O Allah, mo dispoze fer namaz fajar." Kifer pou atann kan Allah fini dekret pinision, lerla ki pou dir, "O Allah", lerla pou al fer dealing avek Allah? Me kifer pa aster la? Kifer pa azordi? Ser frer, ser ser, ki sakenn parmi nou, nou fer zefor neseser. Enn kiksoz ki nou bizin konpran, bann frer, pa les Shaitan anbet nou. Jannat, se lartik le pli ser d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ou insan, kan ou posed enn kiksoz de valer, pou donn li so valer, alor, si enn dimoun pe pran li pou servi li, oubien pe anvi aste li, ou met enn pri for, oubien ou met enn lalis kondision. Pourtan ou prop garson pou servi la, me selman ou met enn lalis kondision parski telman sa kiksoz la ser pou ou. Me Jannat, eski ou kone ki kantite Jannat ser pou Allah? Me eski ou krwar Allah pou donn nou sa koumsa mem? Nanye afer. Badinn, badine lor later, Allah pou donn nou paradi. Eski ou krwar nou satisfer nou dezir plin plin gramatin tanto e nou gard lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met nou dan paradi? Non, ser frer, ser ser. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah finn aste depi bann ki ena iman, zot nafs e zot rises pou an retour donn zot paradi. E kan Allah pou donn nou Jannat, nou finn et sove depi lanfer. Ser frer, ser ser, sete nou premie elaborasion lor sa size la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer realite so parol e lansegnman de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam desann dan nou leker, ki li napa aret avek nou zorey. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord nou enn vre konpreansion de Lislam. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit le semin ver paradi pou nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont le semin de lanfer e tou bann ki invit ver lanfer. Ki Allah pardonn nou pou bann mankman ki finn ena dan nou lavi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala e li napa anlev nou depi so later, exsepte lor kalimat tawhid, la ilaha illallah, e lor millat Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, e ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot bann frer pou zot latansion, e dan sa program de se swar la, e nou deziem parti, e inshallah, nou deziem parti semenn prosenn, ki mo pe fer, ki mo pe fer pou protez mwa kont lanfer? Apre ki nou finn pran konsians realite lanfer, ki mo pe fer pou protez mwa kont lanfer? Sa, nou deziem sesion, inshallah, semenn prosenn, apre salat Isha, dan nou mem lie. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sesion pa fer sourir. Sesion pa fer sourir. Fer per. Fer per.